أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. كتاب الطهارة. هذا كتاب الطهارة хул кхы, дӀадаьккха долаш мубтадаи хабар. Ер тӀахьарат белгалдеш дола китаб да. ШарӀангахьа долаш дола тӀахьарат да, ал-Ӏахдан долаш. ТӀаккха шарӀангахьа долаш дола тӀахьарат аьлча, ламаз эцари, лувчари, нажас дӀадаккхари, таяммам дари, пезгашта мас дари, хьайза хоттан дакъа яхаш да, вот, уж маӀанаш доагӀаш. Цудухьа йоах Махьалличо: هي الطهارة вай аьлча, شاملة, цу чу доагӀа, из дӀакхоач, للوضوء, ламаз эцараи, والغسل, лувчараи, وإزالة النجاسة, нажас дӀадаккхараи, والتيمم, таяммам дараи. الآتي, уж деррига тӀехьа ӀодоагӀа, مع ما يتعلق بها, дӀахо царех хоттан мел долаш дола хӀамашца. Цох оал вай фикъхӀангахьа الطهارة. وبدأ ببيان الماء, эггара хьалха хий белгалде дӀаволавелар из. الذي هو الأصل في آلتها, из тӀахьарата кечалгахь эггара хьалха латташ дар из да. Эггара хьалха латташ дар из да. مفتتحا, къамаьл дӀадоладеш хиннача хьалехь, بآية, Къуръан аятаца, دالة عليه, цу тӀахьарата тӀа нийсвеш дола, цӀенонна тӀа нийсвеш дола, из маӀан чудоагӀаш дола, хий белгалдеш дола аят. كما فعلوا, иштта яр цу хьалха дӀабахача фукъахӀаий оамал. فقال الله تعالى, лакха волча Дала йоах: وأنزلنا من السماء ماء طهورا, Аз сигалара шоана хий дайтад, ше цӀена долаш, кхы а хӀама цӀендеш дола хий. طهورا аьлча, أي مطهرا, исмул фаӀил хул вай из тӀаккха. ويعبر عنه أي عن الطهور, хӀана аьлча ماء طهور оал вай цох, بالمطلق оал вай цох, ماء المطلق оал вай цох. عنه яхаш йола замир тӀахӀурага йодаш хул вай. يشترط, хаьдда бехкам ба, لرفع الحدث, ламаз кара ца хилар, лувчар тӀа дежар дӀадоаккхаш хана, والنجس, нажас дӀадоаккхаш хана а, الذي هو الأصل في الطهارة, тӀахьаратагахь эггара хьалха латташ дола хӀама, ер ши хӀама да-кх, رفع الحدث, إزالة النجس яхаш дола ши хӀама, тӀахьарата эггара хьалха доагӀаш дола ши дакъа да уж. Бехкам ба цига ماء مطلق, цӀена хий. Тхьовра вай Ӏодийца долаш дола, тӀахӀур долаш дола хинах мутлакъ оал ма аьннадарий цо. وهو, из ماء المطلق вай ма аьллингехь шарӀангахьа ер да из: ما يقع عليه اسم ماء بلا قيد. Хий аьнна вай хьакхетадеш дар цхьаккха къайд даь доацаш, цхьаккха цхьаькха хӀаманца белгалдаьккха доацаш, хий ма аьллингехь хьалоацаш дар. وإن قيد, цхьайолча хана из белгалдоахе а, لموافقة الواقع, цу латташ дола хьала тоам беш дола куцаца, масала, كماء البحر, форда чура хьаийца хий, гӀув чура ийца хий, крантах ийца хий, аьнна, из-м из латташ дола хьалий куц белгалдоахаш мара дац, хин деш дола куц дац. بخلاف ما لا يذكر إلا مقيدا, цхьаькха хӀаманца белгалдаьккха мара Ӏохьоахадеш доацаш, иштта мара хьакхетадеш доацаш дола хий, из хий арадоал укхаза, цох ماء المطلق алац. Масала, كماء الورد, дизагӀа даьккха хий. فلا يرفع الحدث, цо хьадас дӀаайдац, لقوله تعالى: فلم تجدوا ماء فتيمموا. ХӀана аьлча ماء аьлча накират да, значит, Ӏодувцаш дола ماء, ما يقع عليه اسم ماء да, значит, из тхьовра Ӏодийца долаш дола ماء طهورا да. Значит, ер хий мел доацаш йолча заман чухь таяммамага вала веза хьо. فتيمموا, таяммам де йоах. Абу Хьанифата, цудухьа доаладаьд цо, Абу Хьанифата ма аьннадий, хий доацача хана таяммамага ӀотӀавалалехь, моллагӀа кхы а йолаш йола кхоача хӀаманца нажас дӀадаккха йиш я, ламаз эца декхар хир ва хьо, из дола а долаш таяммам деш таяммам хилац хьа. А хул яхаш дола далил ер да ШафиӀийчар. ХӀана? Ер хий мел доацаш йолча заман чухь таяммам де аьннад Дала. ولا النجس, нажас дӀадаккхац цо. لقوله صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамара къамаьл да далил укхаза. حين بال الأعرابي, цо дӀа лоамара хьавенача цу Ӏарбечо даьсса йиш йийнача хана маьждиге, في المسجد. Фу аьннад цо? صبوا عليه ذنوبا من ماء, хи ведар ӀотӀайоал цига. ТӀаккха وجه الدلالة фу оал вай? صبوا яхар амр да, а мутлакъ долаш дола амр вуджубан дӀатӀадахьа деза. Парз да цига хий ӀотӀадотта. Значит, хий ӀотӀадоттар парз хургдацар цхьаькха хӀамо нажас дӀадоаккхаре. ХӀа, значит, далил ер да вай тӀаккха. متفق عليه да вай хьадис. متفق عليه мел оалача хана имам Бухаречо Сахьихьул-Бухареш дийцад, имам Муслимо Сахьихь Муслимаш дийцад. Кхыча жайнашка цар дийцачох, шинне дийцад аьнна متفق عليه алац. Именно шин жайнашка цар хьадийцад из. والذنوب яхаш дола дош بفتح الذال المعجمة, тӀадам латташ дола зала фатхьа даь, الدلو المملوء, хих йиза йолаш йола ведарах оал вай из. والأمر للوجوب да. Хьадисага хьадоагӀаш да, صبوا яхаш да, амр вуджубан да. ТӀаккха والماء хий ма аьллинге хьана яхаш صبوا عليه ذنوبا من ماء ма аьларий пайхамара аьлар. Значит, хий ينصرف إلى المطلق долаш да, хиг дӀатӀадода. لتبادره إلى الأذهان, цу сахьте кхетамо хьалоацаш дар хий ма аьллинге из да. ТӀаккха فلو رفع مائع غيره, кхы а йолаш йола коча хӀамо нажас дӀадоаккхаш даларе, ما وجب غسل البول به, из хий ӀотӀадоттар парз хургдацар. ЦаӀ. ШоллагӀа, ولا التيمم عند فقده, из хий доацаш висача таяммум дар парз хургдацар. ХӀа, из ши хӀама парз даьд. Аято таяммум парз даьд, а хьадисо хий ӀотӀадоттар парз даьд. ТӀаккха цу шин хӀамах хьахайра вайна, мутлакъ долаш дола хи мара нажас дӀа ца доаккхарге, хьадас дӀа ца айдарге. Из ШафиӀий мазхӀаба иттифакъ хинна оагӀув я. ويشترط الماء المطلق. Иштта хӀанз вай Ӏодийца долаш дола хий шартӀ да أيضا في غسل المستحاضة. Хьайз дӀа ца хадаш йолаш йола кхалсаг яр-кх из, круглый месяц валла дӀахадаш доацаш. Цун رفع الحدث хул мича хул? Хилац. إزالة النجس хилац цун, хилац. Но шиъ доаццаш а ماء المطلق обязан да цига, йоах цо. Кхы والغسل المسنون, суннат лувчар. Суннат лувчарга رفع الحدث дац хьа, е إزالة النجاسة дац хьа. والوضوء المجدد, ламаз кердадоаккхача хана. ونحو ذلك. Уж малагӀа дараш да? مما لا يرفع الحدث, хьадас дӀаайдеш дац, ولا النجس, е нажас дӀадоаккхаш дац. كالغسلة الثانية, шоллагӀа кхорзаш дола хий, والثالثة, кхозлагӀа кхорзаш дола хий, فيهما, царгахь ماء المطلق шартӀ да. МаӀан фу хул? Кхы а хӀама Ӏокхарзад аьнна, из дерг вац хьа тӀаккха. فالمتغير, хувцаденна хий тӀаккха. ХӀанз вай Ӏодийцар ماء المطلق ма дарий, ماء الطهور дар, эггара хьалха хий аьлча вай хьакхетташ дола цӀена хий дар ер тӀаккха. А хувцаденна хий тӀаккха мишта? بمستغنى عنه, цу хи чу хулаш йоацаш йола хӀамашца, مخالط, хица хьакъоасталуш йоацаш дӀаийна йолаш, طاهر, цӀена а йолаш йола хӀама дӀа а кхийтта, хувцаденна тӀаккха. Масала, كزعفران, шаькха дӀакхийттад. Мишта хувцаденнад из? تغيرا, хувцадалар хаа, يمنع إطلاق اسم الماء, хий аьнна аргдоацаш, хий аьнна аргдоацаш. СеннадӀа из иштта? لكثرته, из хувцадалар сов дукха да. ТӀаккха хий яхача хӀаман тӀара дӀадаьккхад цо из, е компот ала деза, е сок ала деза, е кхы а хӀама ала деза. Из хий غير طهور, тӀахӀур дац, كما أنه غير مطلق, мутлакъ дац, ну, طاهر да из, нажас дац из. Мутлакъ хӀана дац из? إذ ما صدق الطهور. ТӀахӀур яхаш долаш дола хий маӀан, والمطلق, мутлакъ яхаш долаш дола маӀан, хьавӀашта доагӀаш дар واحد, цаӀ да. ХӀанз ер ما صدق аьнна шаккхе мураккаб йолаш йола исм йолаш, ер ما صدق аьнна фиӀл доацаш, الطهور яхачунга изафат даь долаш иштта хул из. ما صدق яхар мубтада хул, واحد яхар цу ما صدق яхачун хабар хул. ولا يضر, новкъа дац, في الطهارة, хӀанз вай Ӏодийцача тӀахӀаратагахьа хьадас дӀаайдой, нажас дӀадоаккхе, تغير, цхьа кӀезига хувцадалар. لا يمنع الاسم, хий аьнна аргдоацаш хувцадалар. ХӀана? لقلته, из хувцадалар цхьа кӀезига да, дукха дац хувцадалар. Хий оал, цхьа кӀезига бос баха хий оал, масала. ولا متغير, хувцаденна хий новкъа дац, мишта? بمكث, сов дукха лаьтта. وطين, лаьтта топпара Ӏочубежа. وطحلب, дӀа хи чу хулаш йола пхьиди мазаш оал-кх цо боккхача наха, вот уж хӀамаш. Кхы وما في مقره, саца латтача хи чу мел хулаш йола хӀамаши, وممره, Ӏододача хи чу мел хулаш йола хӀамаши, цу хи чура хӀамо, тух цу чу дале а, моллагӀа кхы а йолаш йола хӀама цу чу яле а. ككبريت яхаш йолаш йола хӀама я, وزرنيخ яхаш йолаш йола хӀама я. ХӀана? لتعذر صون الماء عما ذكر. Царех хий лораде цхьаккха дича аьттув бац. Кхы меттел из Ӏодилла долаш дола канал, из бетонах хьадеча хана кӀу хьакхадо-кх, масала. КӀу хьакха долаш а, из кӀу цу маслахьата хьакхада, цу кӀуне хьачу хьаетталу-кх. Иштта из долаш а новкъа хилац из тӀаккха. Ӏиллат да, хала да цох хий лорадала. ТӀаккха المشقة تجلب التيسير яха къаӀидача Ӏочувода хьо, хало мел йолча метташка шарӀо атта ниӀ хьайийллай вайна яхаш я. ТӀаккха فلا يمنع التغير به, цу хӀаманца хувцаденнад аьнна, цо юхадаккхац إطلاق الاسم عليه, ماء مطلق яха цӀи дӀаяьккхац цо кхы а. وإن أشبه التغير به في الصورة, суртагахьа-м цунца хувцаденна хӀама тара дале а, التغير الكثير بمستغنى عنه, тхьовра цу хи чу хулаш йоацаш, из хий хийцача хӀамах из тара дале а, цхьадар бесагахьа хул, цхьадар хьажагахьа хул, цхьадар чамагахьа хул. Форда чура хий дирра да-кх вайна, чамагахьа хувцаденна да из. Кибрит яр, сера яр из. Сера яр из. Сера фий ховре ма дарий чӀоагӀа. ТӀаккха лувсаг хьажа йоагӀаш хул из хий, из дӀакхийтта хӀама. وكذا, вообще фу я из сера яхар, валлахӀи, представлени яц цу хӀаман. Виц вон серная вода аьлча. Ага. Серная вода. Цхьа состав есть. وكذا لا يضر, новкъа дац, متغير, хувцаденна хий, мишта, بمجاور, хица дӀаувзаш йоацаш, чура хьаяккха йиш йолаш йола хӀаманца хувцаденна хӀама. Из хӀама طاهر, цӀена мел йолаш хана. Масала, كعود, масала, дахча яр-кх вай Ӏуд яхаш, ودهن, даьтта. مطيبين, хоза хьаж йоагӀаш уж дале а, أو لا, хоза хьаж йоагӀаш деце а, хий тӀа молаш хана цхьа хоза хьаж йоагӀаш, Ӏуди хьаж йоагӀаш да-кх да, новкъа дац хӀана, хьаж чуяар мара хилац цох, хий ше цӀена да, تروحا хул вай цун йолаш йола хьаж. أو بتراب, лаьттаца хувцаденна. متغير дале а новкъа дац йоах цо. متغير дале а новкъа дац, хьажаш дий хьона, хоза хьаж йоагӀаш да-кх, бос хувцабенна ба-кх, даьтта хьатӀадена хьаьна долаш да-кх, хий йолаш новкъа дац хӀана, даьтта яхаш йола хӀама, хий яхаш йола хӀама цӀаккха вӀашка уж йола ши хӀама яц. ТӀаккха отдельно ши хӀама я из, просто даьтта Ӏотӏадена хьона хьо ламаз эцаш волаш хана, из мара дац. Хоза хьаж йоагӀа яйта, со новкъа я хьона из йоах цо. Чуяйта цо хьаж. А хий ше цӀена да хьа тӀаккха. أو بتراب, лаьтта Ӏочутеха, лаьттаца хувцаденнад, лаьттаца хувцаденнад. طرح فيه, ваха-ваха саго лаьтта Ӏочукхессача, вот цунгахьа мара яц хилаф. Ше Ӏочудежа лаьтто хийцар-м, из да догӀан хий ӀодоагӀаш хана, из-м новкъа дац. Но ваха-ваха Ӏа хий Ӏочукхесса, специально цӀена латташ дола хий кегадаьд Ӏа йоах. ТӀаккха-м новкъа да аьнна цхьа жоп хиннад ШафиӀийчун. Из мукъабил ацар хул вай. Из ацар яхар цу турабагахьа мара дац из, дий? Дац хӀанз, Ӏа Ӏайха Ӏочукхессача аьнна доагӀаш да из. Из лаьтта Ӏа Ӏайха Ӏочукхоссе, из а новкъа дац. ХӀана? لأن تغيره بذلك, из цо лаьтта Ӏочутесса, из хувцадалар, لكونه في, тӀаккха массанегахьа да ацар, вай Ӏодийцар дий? Массанегахьа да вай ер. وكذا متغير بمجاور كعود ودهن أو تراب طرح فيه في الأثر аьнна, цу кхаьннена доагӀа вай في الأثر яхаш дар. ХӀана аьлча хьалхарчунгахьа تروحا да вай. Хьалхардар дар-кх вай Ӏуди духни, хьаж чуяа мара дац вай из. ШоллагӀчунгахьа وفي الثاني, كدورة да вай, шоллагӀчунгахьа бос бовр мара дац вай цунгахьа, бос бовр мара дац вай цунгахьа. Цо لا يمنع إطلاق الاسم عليه, хий яхаш йола цӀи дӀаяккхац цунна. والثاني из йоах, يضر, новкъа да из йоах. Мишта новкъа да аьлча, كالمتغير بنجس مجاور في الأول. Мужавир долаш дола нажас Ӏочудежача, из нажас Ӏочура хьаарадоаккхе, хий бӀехдаь децарий цо, бӀехдаьдар, иштта да вай тӀаккха даьтта Ӏочудежача, Ӏуд Ӏочудежача йоах цо. في الأول яхача, тхьовра, كعود Ӏочуежар аьнна дарий цо, хӀа? Ӏуд Ӏочуежача, масала. وبزعفران, шаькха Ӏочудежар морг да из في الثاني, шоллагӀчунгахьа аьнна. Иштта оттадаьд цар из. وفرق الأول, хьалхарчо къоастам баьб. Мишта? بغلظ أمر النجس, де нажас болх шога ба, нажасца дуст бокъо яц цар. А цунца дусташ ца хинначул тӀехьа саькх дӀатӀа моттиг яц хьона тӀаккха. ДӀатӀа моттиг ца хинначул тӀехьа хий цӀена да тӀаккха ший хӀана, осло долаш да хӀама укхун цӀердар, осло чура из арадаккха кхаьдда саькх далил деза. ШоллагӀа بطهورية التراب, шаькха тара дезаш яц хьа лаьтта. ХӀана шаькха тӀахӀир мара дац, лаьтта тӀахӀур да. ТӀаккха из вӀаштӀехьадагӀац цхьа. القياس مع الفارق яхаш бола болх хул цига тӀаккха. Акхарна юкъе вӀаший къоастам ба, вӀаший юкъе къоастам болчар укхун тара дац тӀаккха. Цхьан хӀамагахьа тара дале, деррига белхагахьа тара дац. ТӀаккха ражихь дар из хий цӀена хул. ХӀана ослунгахьа из хий цӀена долаш хьакхелладар Дала, цу тӀара Ӏодаккха саькх далил дац. بخلاف الزعفران, шаькха, وإن كان طاهرا дале а из, хӀана, لأنه لا يستعمل في حدث ولا نجس. Цхьанне метте ламаз карадахара, нажас дӀадахара леладеш дац заӀфаран. А лаьтта таямагахьа леладеш ма дий. أما المتغير بتراب, лаьтта Ӏочудежа хувцаденна тӀаккха, تهب به الريح, михо Ӏочукхесса лаьтта, فلا يضر جزما, цунгахь валла хилаф яц. Е саго ше Ӏочукхесса лаьтта яр из хилаф хиннар. وضبط المجاور, хӀанз из мужавир яхар малагӀдар да, мухалит яхар малагӀдар да аьлча, بما يمكن فصله, хи чура хьаарадаккха йиш мел яр мужавир да, والمخالط بما لا يمكن فصله, хьакъоастаде аьттув мел боацар мухалит да. Иштта да вай цун добит. ويكره المشمس. Аьшкан пхьийхача, малхо бӀайхача мехка, малхо духьадаьхе, из дӀайха долча хана дегӀа тӀа Ӏоткхарзар карахӀат да. Вот иштта уж къайдаш доахк цу хӀаранех. أي ما سخنته الشمس, малхо духьадаьхе да из. Ӏоткхарзар карахӀат да في البدن, дегӀа. خوف البرص, барас яхаш дола лазар хилар кхерам болаш. Лораш хилац яхе, на практике хилац яхе, تعبدا яхар ражихь даьд Къалюбичо, йоах, ШафиӀий мазхӀабагахьа, пайхамаро ма де аьннад из. Даже лораш на практике хилац, валла яллалц цар из яхе а, карахӀат да хьона мушаммас дар дегӀа тӀа Ӏоткхарза, но е къайдаш мел доахкаш йола заман чухь дӀайха а хила деза, дошо доту а йоацаш, вешта, аьшкан пхьийха кхы из моллагӀа йолаш металл, цогӀа а хила еза, чӀоагӀа бӀайха мохк хила беза. Сир даьккхар новкъа хургья, мишта хургья? Сир даьккхар новкъа яц. ХӀана аьлча сир уже аьшк дац. بأن يكون بقطر حار, бӀайха мохк ба, كالحجاز, масала, Мисре, цу тайпара. في إناء منطبق, лоалаеш йолча пхьийхаш тӀа, منطبق аьлча цӀераз юхьа а яь, гонта тӀа Ӏовашка йиш йолаш яр вале. Вот ийсар. كالحديد, масала, аьшк санна. لأن الشمس, малхо, بحدتها, маьлха йӀовхал чӀоагӀа хиларо, تفصل منه زهومة, цхьа мукх хьакъоастаю цох, تعلو الماء, дӀа хи тӀа хьатӀаайй. ТӀаккха فإذا لاقت البدن, из мукх Ӏоткхийтача дегӀа, بسخونتها, бӀайха йолча хана, خيف أن تقبض عليه, Ӏочуяха кхерам ба цу цӀока. ТӀаккха فتحبس الدم, цӀий соцаде тарлу цо, فيحصل البرص, цу метташка из барас яха лазар хьахила тарлу. ТӀаккха цу духьашка да из. بخلاف المسخن بالنار, цӀерза духьадаьр иштта дац. فلا يكره, из карахӀат дац. ХӀана? لذهاب الزهومة بها, цӀеро из кхехкаеш, из зухӀумат дӀайоал. Из зухӀумат дӀайоал. Цхьа плёнка санна хӀама хул, хул цу. Хул. والمستعمل في فرض الطهارة, парз тӀахӀаратагахь леладаь хий. عن الحدث, ламаз кара ца хилар дӀаайдеш хана дале а, كالغسلة الأولى فيه, эггара хьалха Ӏоткхарза хий. Вот из къийла йоах, ونفلها, суннат тӀахӀаратагахь леладаьр из морг да йоах. Доаццашехь, яха маӀан хул укхун даккха. ХӀана аьлча, وقيل كذا, из мел оалаш хана даӀиф къовл да хьона ма аьннадарий, укхо ражихь дар духьал доагӀа хьона. كالغسلة الثانية والثالثة, шоллагӀа, кхоалагӀа кхорзаш дола хий. والوضوء المجدد, ламаз керда доахаш хана кхарза хий. والغسل المسنون, суннат лувчар леладаь хий. Ер морг да йоах, дац хьона йоах цо. غير طهور. Парз тӀахӀаратагахь леладаьр тӀахӀур дац. في الجديد, жадид мазхӀабагахь. Но укх къийлас яхар да аьнна хул из хилац? Хул. Тоже гуш да. Аха, ражихь бола никъ, хӀанз укх къийло ма йоахий, суннат тӀахӀаратагахь леладаьр тӀахӀур дац. Дац. А ражихь дар из тӀахӀур да, из новкъа дац. ХӀана аьлча ламаз керда доахаш вагӀаш хана Ӏохийца, хица, цӀаьхаза ламаз эца йиш я. Далил ер да. لأن الصحابة, асхьабаш, رضي الله عنهم, لم يجمعوا, цар хьагулдеш хиннадац, المستعمل, шоаш цкъа ламаз ийца хий, из хьаӀоаде юха гулдеш хиннадац цар. Мичахьа метте? في أسفارهم, наькъа шоаш дӀа-хьа ухаш хана. القليلة الماء, кӀезига хий шоашта доллашехь. ДӀахо шоай таяммум де деза долга шоашта ховшехь. Из деш хиннадац цар, ليتطهروا به, цунца цар цӀаьхаза ламаз эца. Фу дора цар? بل عدلوا عنه إلى التيمم, таяммум дора цар. Вот укханах хьахов ер жоп цар пайхамарагара хьаийцарга. Цудухьа ШафиӀий мазхӀаба усулаш ворхӀ бухат ма дарий: Къуръани, суннати, ижмаӀи, къияси, дукхагӀа болча асхьабаша лелаяь йола практика. ХӀа, укханах фактически ижмаӀун сукутий хул, цхьаболчар болх баь бац, вокхар хӀама аьннадац. ТӀаккха талаккъи хиннад цунгахь, тавкъиф хиннад цунгахь, тӀаккха ер далил да. والقديم йоах, из сел чӀоагӀа далил да хетац сона йоах. ХӀана аьлча тхьовра аятагахьара захӀире вай хьадоаккхаш дола маӀан совца дезар вай эггара хьалха ала воалл из. أنه طهور, хий тӀахӀур да йоах. ХӀана? لوصف الماء في الآية. Аят чу хьо куц даьд хин, السابقة بلفظ طهور яхаш дола дош да. Из лугӀатагахь المقتضي تكرر الطهارة به, шозза, кхозза, диъазза ламаз эца йиш йолаш яха маӀан хьадоал цун. Масала, كضروب оалар вай, боксерах, даггара бийнаш детташ латташ ва. لمن يتكرر منه الضرب, шозза, кхозза, диъазза хӀамаш етташ йола الضروب, масала. وأجيب جديد, жоп деннад цу хаттара мишта: بتكرر الطهارة به فيما يتردد على المحل. Цу маьжен тӀагӀолла Ӏайодача хана из дӀадоаккхаш, доаккхаш, доаккхаш Ӏайхай из. Значит, Ӏадувцарах маӀан хьахиннад, тӀаккха дӀа далил да шоллагӀа. ТӀаккха الجمع بين الأدلة яхаш бола бух керттера бух ба. ХӀа, е далили, е далили хьавӀашагӀдоаладе деза, хӀана аьлча укхарна юкъе цаӀ вай дути, цхьа далил Ӏамал ца еш дита хул. ТӀаккха جديد шаккхе далил вӀашагӀдоаладаьд. دون المنفصل. Из дӀакъаьстар юха хьагулдеш эца дезаш дац из. جمعا بين الدليلين да из. جمعا بين الدليلين. ТӀаккха والأصح, кхы а асахь дар, أن المستعمل في نفل الطهارة الجديد, вай декъача суннат тӀахӀаратагахь мел леладаь хий, طهور да. ТӀаккха тхьовра цу парз тӀахӀаратагахь леладаь хий ма аьннадарий. وشملت العبارة, из парз тӀахӀаратагахь леладаь хий яхаш дола къамаьл дӀакхоачаш хул хьона укхунга а: ما اغتسلت به الذمية, зимми йолаш йола кераста кхалсаг лийчай-кх. لتحل لزوجها المسلم, бусалба волаш вола ший мара, цӀаьхаза хьаьнал хургйола шийна. А ер бусалба мичай, парз яхаш дола хӀама укхунга латташ мича тхьа цхьаккха дац. ТӀаккха парз тӀахӀарат аьлча, из а чудоагӀа цу чу. فهو على الجديد غير طهور, тӀахӀур дац из. ХӀана? لأنه, из хий, أزال المانع, маниӀ дӀаяьккхай цо. ХӀана аьлча из лийча ца лийчача, вижар гӀаттар хила йиш яцар. Обязательно лийчачул тӀехьагӀа мар хьатӀавала йиш яц. Значит, из маниӀ дӀаяьккхар цо, как будто парз долаш санна да-кх из. Парз тӀахӀаратагахь Ӏалелаш санна да из, йоах. وقيل, йоах, إنه طهور, йоах, йоах, тӀахӀур да из хий. ХӀана аьлча, لأن غسلها ليس بعبادة, Ӏибадат дац, е цигахьа رفع حدث яха хӀама хиннадац. Йоах, хиннад хьона, яхилга да вокхо. وما توضأ به الصبي, беро ламаз ийца хий, бера цхьаккха парз мичад хӀама. Но ламаз де валле, обязательно цу беро ламаз эца дезар. ТӀаккха цо ламаз ийца хий парз тӀахӀарат оал вай цох. وهو أيضا غير طهور да. ХӀана? إذ المراد بالفرض هنا, укх метташка парз аьлча вай хьакхеташ дола маӀан ер да: ما لا بد منه. Е хӀама де воаллача сага эггара кӀезигагӀа цо хьаденна даргдоацаш дола хӀама. ХӀа, лувча йоаллача хана из кхалсаг эггара кӀезигагӀа цкъа хий Ӏочакхдаккха дезар цо. Е бер ламаз эца дале, цкъа хий Ӏокхарза дезар цо. Из да вайна ловш дола парз. أثم بتركه أم لا. Из ца даьчоа къа хул, къа хилац яхаш дола хӀама теркалдеш доацаш. Бера къа хилацар, цу кхалсага къа хилацар, именно из ца дарах. ولا بد لصحة صلاة الصبي مثلا من وضوئه. Беро ламаз де дале, цо вудуъ ца хилча ламаз хьахилацар. وسيأتي المستعمل في النجاسة في بابها. Ну, нажас дӀадоаккхаш леладаь хий-м тӀехьагӀа Ӏобелгалдергда вай, ший нажас дувцача метте, йоах укхо. فإن جمع المستعمل على الجديد. ХӀанз из мустаӀмал долаш дола хий хьагулдаьд-кх. فبلغ قلتين, ши къуллат хьахиннай. ТӀаккха فطهور да ала дезаш хул вай из, йоах укхо, في الأصح. Хьанна тара хул из? كما لو جمع النجس, нажас долаш дола хий хьабелгалдаьд. النجس, нажас долаш дола хий хьабелгалдаьд. Гулдаьд из? Йоах, хӀа, дехьара нажас дӀадаьхка, нажас долаш дола цаӀ, шиъ, кхоъ, 200 литр хьаяьккхай. فبلغ قلتين, ши къуллат хьахиннай, من غير تغير, хувцаденна доацаш. 200 литр жита? 200 литр. 196 литр, Ӏали ЖумӀата хьаоттадаь бар. 200. ТӀаккха 200 доал-кх вай сабар. والثاني, из йоах, ла, нажас дар-м хувцадалча цӀена лора, йоах, хӀана аьлча пайхамаро хьааьннадар, йоах: إذا بلغ الماء قلتين ولم يتغير لم يحمل الخبث, яхаш дола хьадис дар. Но мустаӀмал дар цӀена лац, йоах цо. Къоастам баьб цо, والفرق, къоастам хӀу ба аьлча, йоах цо, أنه لا يخرج بالجمع, из Ӏа хьагулдаьд аьнна дӀаарадалац из, عن وصفه بالاستعمال, мустаӀмал хий яхаш дола куц дӀадалац. بخلاف النجس, нажас хий-м из куц дӀадоалар хьагулдича. ТӀаккха из даӀиф къамаьл да, хӀана аьлча нажас хий укхул шогагӀа да, укхул шогагӀа дар цӀенлуча метте ер хӀаьта цӀендала дезаш да хьа. Мафхумул мувафакъа я из, а мафхумул мувафакъа хьужжа яр вай. Цунца таржихь даьд из. ولا تنجس قلتا الماء. Ши къуллат йолаш дола хий бӀехлац. بملاقاة نجس, нажас цох дӀакхийттад аьнна бӀехлуш дац. ХӀана? لحديث, Элчан къамаьл доагӀа, صلى الله عليه وآله وسلم: إذا بلغ الماء قلتين, хий шин къуллатага хьалкхаьчача, لم يحمل الخبث, бӀехлац из. صححه ابن حبان, хьадис сахьихь даьд, وغيره, из воацачо хьадис сахьихь даьд дукхане. وفي رواية لأبي داود, Абу Давуда дийцача риваятагахь доагӀа, وغيره بإسناد صحيح, да из риваят а, فإنه لا ينجس, бӀехлац из, аьнна. وهو فإنه لا ينجس яха маӀан да, المراد بقوله لم يحمل الخبث яхачун. Ай, тӀаккха لم يحمل الخبث аьлча бӀехлац из яха маӀан хул цун. أي يدفع النجس, нажас къоабалдац цо. ولا يقبل, нажас къоабалдац, нажас юхадоаккх цо яха маӀан дар цун, لم يحمل الخبث аьлча. Но бӀехлац яха маӀан хул цун. فإن غيره الماء القلتين долаш дола из хий хийца хуле тӀаккха цу нажасо, тӀаккха-м فنجس, из хий нажас да. ХӀана? لحديث ابن ماجه, дийца хьадис да, وغيره: الماء, хий, لا ينجسه شيء, цхьаккха хӀамо из хий бӀехдац, нажас дӀакхийттад аьнна, إلا ما غلب على ريحه, хьаж хийца еце нажасо, وطعمه, е чам хийца беце, ولونه, е бос хийца беце. Цу кхаь куцах цхьа куц хувцале ма бӀеха хул из. Вот укх хьадисо я. Нажасо хувцадеш да-кх из? Нажас, именно цу нажасо хувцадеш да, дӀакхийтта долаш да нажас, нагахь из нажас хьаж йоагӀаш да нажас дале, хьаж хийца хила еза цо. Бос боабеш да нажас дале, бос боабаь хила деза цо. Чам баьккхача мара кхеташ деце, вот из чам хийца хила беза цо. Царех цхьа куц хийцаде, значит, нажас да. Хийца мича хийцац, значит, нажас дац. ТӀаккха فإن زال تغيره بنفسه, латташ, латташ хий хьацӀенъялар-кх юха. Цхьаккха хӀама Ӏоттеха яц. من غير انضمام شيء إليه, цхьаккха хӀама Ӏоттеха яц. كأن زال بطول المكث, дукха лаьтта хьацӀенданнад юха. أو بماء انضم إليه, е хий Ӏоткхийттеха, иштта хьацӀенданнад. ТӀаккха طهر, хьацӀенлу из хий юха. Нажас из дале. Тхьовра ши къуллат долаш, хувцаданна нажас долаш лаьтта хий, лаьтта, лаьтта хьацӀендалар-кх, хьаж дӀаяьлар нажаси. ЦӀена да-кх, значит. Или дукха хий Ӏотеттар, а хувцам дӀабаьлар, значит, цӀена да вай хий. كما كان, тхьовра хьалха хиннача тайпара. ХӀана? لزوال سبب النجاسة. سبب النجاسة тагӀайюр дар, тагӀайюр дӀадаьлар хьа. ТӀаккха сабаб укх метташка Ӏиллат да-кх вай, والحكم يدور مع العلة والسبب حيث دار хул вай из. Сабаб долаш хана хьукм долаш да, тагӀайюр сабаб дар, хьукм нажас дар. ТагӀайюр дӀадаьлар, хьукм дӀадаьлар хьа. Вот иштта. أو بمسك, миск Ӏоттехай-кх, миски хьаж чӀоагӀа я, нажаси хьаж хьакхетац. وزعفران, шаькха Ӏоттехад, шаькхан бос чӀоагӀа хилара, нажаси бос дӀакъайлабаьккхаб. وخل, къанз Ӏоттехад, къанзи чам кӀомагӀа хилара, нажаси чам хьакхетац. ТӀаккха لم توجد رائحة النجاسة, нажас хьаж хьахоалаш яц, بالمسك, миск Ӏоттехандаь, ولا لونها, бос хьахоалаш бац, بالزعفران, шаькха Ӏоттехандаь, ولا طعمها, чам хьахоалац хьа, بالخل, къанз цунгахь доландаь. ТӀаккха فلا يطهر, цӀенлац хьа. ХӀана? للشك, укхаза шеко я вайна. في أن التغير زال, дӀадаьлар хьогӀ из хувцалур, أو استتر, е хьулденна доал хьогӀ из. بل الظاهر الاستتار, кертегӀа дар из хьулденна доал. ТӀаккха цунца Ӏамал е бокъо хилац вай. وكذا تراب, лаьтта Ӏочутессад, وجص, кӀира, ай, جبس, кӀира Ӏочутехай, في الأثر, цига цӀенлац из. ХӀана? للشك المذكور, хӀанз Ӏайийца йолаш йола шеко я цунгахь, дӀадаьлар хьогӀ из, хьулдалар хьогӀ из яхаш дола, хьулденнад яхаш дола маӀан толашагӀа долаш. والثاني, из йоах, يطهر, цӀенлу из йоах. بذلك, из болх вай хьабаьча цӀенлу из йоах. ХӀана? لأنه لا يغلب فيه شيء من الأوصاف الثلاثة. Вай мишта дар йоах, кхаь куцах цхьа куц долаш хана нажас да оалар вай, дӀадаьлча дац оалар вай. Да мичад кхо куц йоах хӀанз дац. ТӀаккха фу оал вай, فلا يستر التغير, тагӀайюр хьулденна доал яхаш дола хьукм оттадац вай. Хьулденна доал дехар. Нету йоах, хьулденна хӀама дац укх чу, да ер дац, сона укхаза хьабӀаргагуш хӀама дац йоах. ودفع, укх сани из долаш дола къамаьл юхадаьккхад-кх. أنه يكدر الماء йоах. Дера да йоах, сатар я укхаза йоах, вай Ӏочутехача хӀамаш хий бос боабора йоах, боабора. والكدورة من أسباب الستر. Ситри доакъошта юкъе цхьа дакъа да бос боабар. ТӀаккха бос боабар укхаза захӀире латташ долаш дола хӀама да. Дика да тӀаккха, فإن صفا الماء, хий юха хьацӀендалар-кх, кӀира Ӏойижар, лаьтта Ӏодижар, хьацӀендалар хий юха. ولا تغير به, тӀаккха уже кхы хувцам бац. ТӀаккха фу оал вай, طهر جزما, хӀана тхьовра шек даьнна ма дарий вай, шеко дӀаяьлар. ТӀаккха-м хий цӀена да. ХӀанз вай Ӏамал дийцар ши къуллат хилча дар вай. ودونهما, тӀаккха шин къуллатал кӀезигагӀа долаш дола хий, أي والماء دون القلتين ينجس بالملاقاة, нажас дӀакхетташехь бӀехлу, хувцаденна дале а, деце а. Сенна? لمفهوم حديث القلتين السابق. Вай хьалха Ӏодийца долаш дола ши къуллат ювцаш дола хьадис дар-кх вай. الماء إذا بلغ القلتين فإنه لم ينجس аьннадар вай, لم يحمل الخبث аьннадар вай. Ши къуллат хуле бӀехлац, де ши къуллат ца хуле бӀехлу. Вот мафхумул мухалафа дар вай, ражихь дар мафхумул мухалафа хьужжат дар вай. Цо фу даьдар? المخصص لمنطوق حديث الماء لا ينجسه شيء аьнна, укхун мантӀукъ тахсис яьяр цо. ХӀана аьлча каждый хьадоагӀаш дола лафз мантӀукъ хулар вай, мафхум хулар вай. МантӀукъ укх деша Ӏодиллалуш дола маӀан хьакхетадеш йола прямой речь яр, а мафхум яхар хьаькъалага гӀолла цун бӀаьстамгахьа доагӀаш хьакхетадеш дола къамаьл дар. А Ибн Маджа хьадисо ма йоахарий, дукха дале, кӀезига дале, хувцалой мара бӀехлуш дац. Вокхо йоахар ши къуллат хинначул тӀехьагӀа хувцалой, хувцалой бӀехлуш дац. ХӀа, шиъ хьавӀашагӀ кхетар-кх хьа, хувцалой бӀехлу, ши къуллат хинначул тӀехьагӀа. А шин къуллатал кӀезигагӀа дар-м хувцаденна дале, деце бӀехлу. Тхьовра вай Ӏобийца болаш бола ШафиӀийчун бух الجمع بين الدليلين. ТӀаккха шаккхе хьадисаца Ӏамал яь хул вай тӀаккха. Акхарна юкъера цаӀ юхадаьккхар, цхьан хьадисаца мара Ӏамал яь хилац, а пайхамаро хьадийца цхьа къамаьл юстардаккха бокъо яц хьа, цунца Ӏамал е аьттув бола а болаш. Вот уж ба ШафиӀийчун кертера бух. نعم, бакъда йоах укхо. إن ورد على النجاسة, нажас долча хӀаман тӀа гӀолла хий Ӏодахар-кх, маьжеда укхаза нажас доал или барзкъа доал, цига, ففيه تفصيل يأتي في بابها, из-м дӀа гӀуслагахьа Ӏодувцаргда вай. Цо из нажас дӀа а даьккхачул тӀехьагӀа хий хувцаденна деце, цӀена да-кх хий, яхаш дола маӀан дар ражихь дола жоп. ТӀаккха فإن بلغهما, шин къуллатага хьалкхаьчар хий, بماء, хий ӀотӀатеха. ولا تغير به, цига хувцаденна хӀама дац. ТӀаккха فطهور, хий цӀена да, لما تقدم, тхьовра вай дийца долаш дола хӀама бахьан долаш, сабаб тагӀайюр дар, тагӀайюр мел долча хана хьукм нажасах дар, тагӀайюр дӀадаьлча хьукм дӀадоалар, аслу ат-тӀахӀарах дар. Яъни иштта. فلو كثر, хий хьадукха даьд, мишта, بإيراد طهور, цӀена хий кхы а ӀотӀа а детта. ДӀа ши ведар, кхо ведар хий лаьтта хиннад из, нажас чу а дежа хувцаденнад, кхо-йиъ-пхиъ ведар кхы а ӀотӀаэттай, кхы хьацӀенденнад. Но ши къуллат яц. أورد عليه طهور أكثر منه فلم يبلغهما, ши къуллатага хьалкхаьчанзар, لم يطهر, цӀена дац из. وقيل, йоах, هو طاهر, да из, йоах, нажас дац из, тӀахӀир да из, لا طهور дац из, йоах. ХӀана? لأنه مغسول كالثوب, дутта барзкъа санна хьацӀенденнад из, йоах. Ше кхы а хӀама цӀенде пайдана деце а, но шена цӀена да ер. وقيل, йоах, هو طهور, тӀахӀур да из-м, йоах. حكاه, из я къийла дийцад Нававийчо في التحقيق яхача жайна чу. Мишта? ردا بغسله إلى الأصل. Из вай дилла ма диллингехьа, тхьовра хинна аслу тӀа ӀотӀадахар из, а аслу тӀахӀур ма дарий? Дар. Всё. Диллад ер, диллача нажас дӀадаьлар, йоах цар, даьлар. Нажас дӀадаьлча, значит, тӀахӀур да. Ер шаккхе даӀиф къамаьл да. والكلام فيما ليست فيه نجاسة جامدة, Ӏочухьажача чура хьаэца йиш йолаш нажас чулуш доацар дий, из да вай дувцар, йоах укхо. Цун-м ший отдельный хьукм да, нажас чулучун из-м цӀенденна дац ала валац. فلو انتفى الإيراد, хий Ӏо ца дотте, أو الطهورية, из ӀотӀадетта хий тӀахӀур ца хуле, أو الأكثرية, из ӀотӀадетта хий литраш дукхагӀа ца хуле, فهو على نجاسته جزما, цунгахьа-м яц хьона вай Ӏийса йолча хилаф, йоах укхо. Из-м нажас да. ولا, ла яхаш дола дош, طاهر да, لا طهور дац ма аьннадарий цо. Цига латташ дола из ла, اسم, исм я хьона укхаза. Хьарф дац хьона, йоах укхо. بمعنى غير маӀанга я из исм. ТӀаккха хьарфий сурте ма дий из, иӀраб ӀотӀатоха аьттув бац цун. ظهر إعرابها, цун иӀраб хьагучадаьннад, فيما بعدها, тӀехьа доагӀача деша, طهور яхачоа. Фактически, لا طهور ала дезаш ма дарий цига, مضاف إليه долаш. ТӀаккха цун хьагучадаьннад из, لكونها على صورة الحرف, хьарф суртехь ер доландаь, иӀраб хьагучадала аьттув бацар цун. وهي, из ла яхаш йола исм, معه, цу тӀехьа ӀодоагӀаш дола طهور яхаш дола дешаца, صفة, сифат да, لما قبلها, е хьалха латташ дола طاهر яхаш деший. ТӀахӀир цӀена дола, ше цӀена долаш дола хий да из, кхы долаш дола хӀама цӀена деш доацаш дола. Яъни иштта маӀан хул цун тӀаккха. ويستثنى, хьаюкъардаьккхар вай тӀаккха, من النجس, нажасах, нажас дӀа мел кхийтта хӀама бӀехлу ма аьннадарий цо, аьннадар. ميتة, къе йолаш йола хӀама Ӏочуежай-кх. МалагӀа къе хӀама? لا دم لها سائل عند شق عضو منها في حياتها. Дийна йолча хана вай цун озаяь маьже хьаяьккхача цӀий Ӏододаш яц. كالزنبور والخنفساء, чаплигаш яр-кх ераш. ХӀанз зунбури хунфусаъ яха чаплигий цӀераш мишта я хайча, кхы хӀама дезацар. Зунбур из бий, оса вай, жугкург яр, оса бий? Те озал сона хӀама хац хьона, бакъдар аьлча. Ну, ноккхар моз, жугкург, хьанехк, минехк, из порода я-кх. Е хунфусаъ-м дац, цу лаьтта гӀолла йодаш, из воша чаплиг яр мотташ ва со. Хьажа йиш йолаш ва ер. Сразу Ӏочуяьржа сурт хьаотта. فلا تنجس, цо бӀех ец, مائعا, коча хӀама, بموتها فيه, цу чу Ӏочу а дежа из далча. على المشهور, ражихь дола къовл тӀехьа. ХӀана? لمشقة الاحتراز عنها, цох лоравала хала да. إلا أن تغيره, цо из хийца деце, بكثرتها, сов дукха Ӏочлийга. والثاني, из йоах, تنجسه, бӀех ду цо, из йоах, كغيرها, кхыча хӀамо санна, хӀана аьлча майтат я из, йоах, е майтат нажас я хьа, е нажас дӀакхийтта хий бӀех лу аьннадар вай, аьннадар. Аз санна дувцаш дера, яхилга да из. ولو ماتت, из хӀама лей, فيما نشأت منه, ше хьахулаш йолча хӀама чу енна я-кх из. Масала, كالعلق да, Ӏалакъ, доккхаргаш дар-кх уж. ودود الخل, дӀа къанза чу хьахулаш бола нӀан ба, لم تنجسه جزما, цо-м из хетта, цунгахьа хӀама хилаф яц хьона, цунгахьа хӀама хилаф яц. То есть хи чу доккхалг данна цӀена? ХӀана аьлча хи чу хьахулаш ма дий хьа доккхалг, цу чу данна, цо-м бӀех дац хьона, цунгахьа хӀама хилаф яц хьа тӀаккха. ТӀаккха тхьовра из цо, из бӀех деш ца хилара далил фактически хьадис да. ДӀашох цхьанне чаьла, хила, моз Ӏочубожий, Ӏочу а тоӀабе хьалбаккхий, тӀаккха дӀакхоссалуш. ХӀана аьлча, цхьа ткъам кӀалболаш лазар хул цу чу, вирус дола кӀалболаш Ӏочубож из. Антивирус вукх къамаш мара кӀалчан вакцина. Да. ТӀаккха вачу дилалат мала хул хьа. Друг хий кӀеджаьккха хуле, ӀочутоӀабеш лебна бий из. А банчул тӀа майтат ма хулий из. А цо из хий бӀех дора, из хий хьабӀех де пайхамара адамаш тар, аргдацар, значит, хий бӀех дац цо. Вот циггачара вайцан вачу дилала фактически. ولو طرحت في المائع, Ӏочукхессад-кх саго. بعد موتها, данна уллаш дола хӀама Ӏочукхессад. Из хи чу хьахулаш дола хӀама дий цо дувцар тӀаккха? طرحت في المائع аьлча, из хи чу хьахулар арахьара Ӏочукхессача. МоллагӀа хӀанз вай дийца долаш дола из майтат дий? Маьже хьаяьккхачул тӀехьагӀа цӀий ӀодоагӀаш доацаш дола из майтат Ӏочукхессар-кх вай, кхессар. بعد موتها, арахьа данначул тӀехьагӀа Ӏочукхессар, тӀаккха-м نجسته جزما, хаьдда из хий бӀех ду хьона цо, كما قاله, РафиӀийчо аьннад хьона из في الشرح الصغير, из муӀтамад да хьона. ХӀана аьлча, كما хьа мел доаладеча хана истилахь я ШафиӀий мазхӀабагахь. كما тӀехьа ӀодоагӀаш мел долаш дола къамаьл ер муӀтамад да хьона вай яха маӀан хьадоал цун. Иштта да, лакин оале, значит, цунна тӀехьа цо ӀодоагӀаш мел дар муӀтамад хул, كما е лакин е вӀашагӀкхете, كما тӀехьа доагӀар муӀтамад хул. Вот из истилахь я ШафиӀий мазхӀабах. وقال في الكبير чу аьннад РафиӀийчо, Шархьул-Кабир чу аьннад: فيما نشؤه في الماء, дӀа хи чу хьахулаш йола хӀама цунгахь. لو طرح فيه, из Ӏочукхоссе хи чу хьаараяьккха, من خارج, арахьа енначул тӀехьагӀа, عاد الخلاف بموته فيه, тхьовра цу чу ялача новкъа яр, новкъа яцар яха хилаф йоах, ражихь дар новкъа йоацаш цунгахь, аьнна йоах цо. وكذا, иштта да. Енначул тӀехьагӀа Ӏочукхессача йоах цо, йоах, йоах. Или йоллехь да йоах цо. Тхьовра арахьа вай йийцар ма ярий вай, юкъара дар. Хи чу хьахулаш яр йоацаш. Но хи чу хьахулаш яр, цу чу ялача вӀалла хилаф яцар вай, из новкъа доацарг. Но цу чура хьаараяьккхачул тӀехьагӀа юха Ӏочукхессай-кх, масала. Вот, яла енна Ӏочукхессай или дийна йолча Ӏочукхесса, цу чу енна йий цӀаькхалцӀагӀа. Вот тӀаккха из хилаф юха хьайоагӀа вай, йоах цо. ТӀаккха йоах цо: ولو طرح فيه من خارج أي حيا, дийна йолча Ӏочукхоссе да хьона цо, аьннар йоах Къалюбийчо. ثم مات فيه, тӀаккха из лей. Е масъала дӀахьоахадаьд цо, йоах укх Шархьул-Кабира чу. ТӀаккха енначул тӀехьагӀа Ӏочукхоссе-м, тӀаккха нажас хул из, ражихь дар, йоах укхо. وكذا في قول, цхьан къовлагахьа, иштта да хьона, نجس, нажас Ӏочукхийттад. МалагӀа нажас? لا يدركه طرف, цхьан бӀаргий сино хьалоацаш доацаш дола нажас дӀакхийттача бӀех лац аьнна цхьа къовл доагӀа. Ну, ражихь дар бӀех лу, йоах РафиӀийчо. أي بصر, бӀаргий сино хьалоацаш дац из, хӀана, لقلته, сов кӀезига долан тӀа. Масала, كنقطة بول, цхьа чиш тӀатам Ӏочукхийттаб, цӀий тӀатам Ӏочукхийттаб. Кхы, وما يعلق برجل الذباب من نجس, масала, дӀа мозий когашта хьатӀалотташ йола хӀама я. فإنه لا ينجس مائعا لما ذكر. Из коча хӀама бӀех яц цо, тхьовра Ӏодийца маӀан бахьан долаш, сов кӀезига да из. Но из даӀиф къовл да хьона аьннадар РафиӀийчо. Но Нававийс юкъара даьккхар из, قلت, аз йоах, ذا القول أظهر, ер ражихь да вай. БӀаргашта хьалоацаш доацаш нажас, цхьа тӀадам яхар да-кх из лоацаш. Цхьа тӀадам дӀакхийттачул тӀехьагӀа, цхьа сискъ дӀакхийттар-кх, новкъа дац хьона укхаза. Цо хӀама бехьа яц хьона. والله أعلم. Ер азхӀар да, من مقابل, цунга духьал доагӀаш дола къовл ражихь да ер. Духьал доагӀар малагӀа дар? وهو التنجس, бӀехлу яхар дар-кх. كغيره, кхы а долаш дола хӀамо санна. أو الثوب, барзкъа а, والبدن, дегӀ а, كالمائع санна да хьона, في ذلك, барзкъа а бӀеха дац хьона цо, дегӀ а бӀеха дац хьона цо, кхы а долаш дола малар бӀеха дац хьона цо. ХӀанз вай Ӏамал дийца долаш дола хий, саца латташ дола хий ма дарий? Дар. ХӀанз Ӏододачоа фу ду вай тӀаккха? أو الجاري, Ӏододаш ший талгӀенаш йолаш дола хий, كالراكد, саца латташ дола хий мара да хьона, في تنجسه بالملاقاة, нажас дӀатӀакхийттанга из бӀехлуш хилара. Но каждый йолаш йола талгӀе по отдельности юста юсташ. ХӀана аьлча тӀехьагӀа цхьа талгӀе шоллагӀчоа хоттаденна яц фактически. Хий кӀезига дале а, хий дукха дале а. Е ӀодоагӀаш дола хий ши къуллат яр аьнна, из талгӀе ши къуллат еце, нажас дӀакхетташ а из бӀехлу, а из талгӀе ше ши къуллат яле, хувцалой мара бӀехлац. Вот из хул вайцига тӀаккха хьукам, ражихь дар. وفي القديم, къадимагахь, аьннад ШафиӀийчо, لا ينجس, Ӏододаш дола хий бӀехлуш дац, дукха дале, кӀезига дале, بلا تغير, хувцаденна деце. ХӀана? لقوة, чӀоагӀагӀа да из, чӀоагӀагӀа да из, аьннад цо, вож саца латта хий санна мел дац из. فالجرية, талгӀе, التي لاقاها النجس, нажас ӀотӀакхийтта йолаш йола талгӀе, وهي, из талгӀе яхар, كما قال في شرح المهذب, Нававийчо аьннача тайпара, الدفعة بين حافتي النهر في العرض, шоралгахь шин берда юкъе гӀолла латташ долаш дола хий да-кх, الجديد. Вот из талгӀе تنجس, бӀехлу. وإن كان ماء النهر أكثر من قلتين, деррига хий шин къуллатал дукхагӀа дале а, ши къуллат еце из бӀехлу. ЙоӀахлуш мел латташ соалаш, йоӀахлуш шорал, понятно. Дера цу каждый хига хьежжа хул-кх из. Метр хургья. Не, не, метр аьлча яц вай, каждый ӀодоагӀаш долаш дола хий дий. Мишта хул вай, каждый дукха тохаш мел йолаш йола хий да-кх из. Цхьадола хий доккха хилча талгӀе шера хул хьа, хий кӀезига хилча готта хул хьа. Вот из я-кх из, фархӀагара. فلا ينجس غيرها, цу талгӀено хьалхара дари тӀехьара дари бӀехъя дац хьона. وإن كان ماء النهر دون قلتين, из деррига хий шин къуллатал кӀезигагӀа дале а. Сенна да из иштта? Даьда, لأن الجريات, уж талгӀенаш, وإن تواصلت حسا, ӀотӀахьежача вайна из хоттаденна бӀаргагой а, متفاصلة حكما, шарӀан хьукмагахь каждый дар по отдельности луш санна я из. ХӀана аьлча, إذ كل جرية, хӀара талгӀе, طالبة لما أمامها, хьалхарчунна ӀотӀацӀухуш тӀехьа йодаш я даим, هاربة مما وراءها, тӀехьа йоагӀар шийна хьатӀехьа кхийташ яц. ТӀаккха каждый пхьегӀаш латташ дола хий санна хул вай хӀара талгӀе тӀаккха. والقلتان, ши къуллат фий вай тӀаккха? 500 رطل بغدادي, Багдаде дагара хинна езаш хинна йолча 500 ритӀале. أخذا, хьаийцад вай из, йоах Махьаллечо, من رواية البيهقي وغيره, Байхьакъечо, кхычар дийца къамаьл да пайхамара цӀерагӀа. إذا بلغ الماء قلتين بقلال هجر, дӀа Хьажар юрта дагара деш хинна долаш дола ши пет, аьннад цо тӀаккха. لم ينجسه شيء, из хий хӀамо бӀехъя дац аьнна. والواحدة منها, царех цхьа пет, قدرها الشافعي, ШафиӀийчо боарам оттабаьб цун. Мичахьара? أخذا من ابن جريج, Ибн Журайджа къамаьлагара хьаийца. الرائي لها, из бӀаргавайна вар Ибн Журайдж, из пет бӀаргабайна вар из. بقربتين ونصف, ши филаг, ах филаг я из, аьннадар цо, من قرب الحجاز, Хьиджазе дагара еш йола филагашта юкъера. وواحدتها, царна юкъера цхьа филаг, لا تزيد غالبا على 100 رطل بغدادي, 100 ритӀал хулар цхьан филагача. ТӀаккха цхьа пет ши филаг, ах филаг хилча, ши пет пхи филаг ма хулий, тӀаккха цхьа филаг 100 ритӀал мизнаш, 500 ритӀал я-кх. Иштта оттабаь боарам ба. Литр яхаш дешаш ийца дий из литр яхаш? Хьагуш бана ду, ийца чалдар да. وسيأتي, тӀехьа ӀодоагӀа, في زكاة النبات дувцача метташка. Просто юха тӀехьа дийша санна да-кх из, дийца тӀехьа, да, литр яхаш. Да. Литр. Ну, تداخل اللغات хила йиш йолаш да. أنه 128 درهما و4 أسباع درهم да. Да, 128 дирхӀам, граммаш йолаш йола мер яр-кх из юсташ йола. Вес я укхо хӀанз ювцар. Вес я укхо, дирхӀам укхо аьнначул тӀехьагӀа ахча доацаш, вес я из. Ӏали ЖумӀата хьадаьхад цар боарам, хӀанз масса грамм ер дага яхац. Объём я из. Объём я из, хӀанз укхун хи чу мел хьаӀов, мел хул, что к чему. 128 ритӀл, 129-гӀа яр ворхӀ даькъа йийкъаш, диъ дакъа, цох цхьа ритӀл хьахул, йоах цо. ШоллагӀа къовл да, بلا أصبع доацаш, 128 я из аьнна да. أو وصل 130 я аьнна да, вот кхо къовл доагӀа цунга. وهجر яхар بفتح الهاء والجيم قرية юрт я, بقرب المدينة النبوية, пайхамара Мадината гаьна йоацаш йолаш йола. تقريبا. Хатта яхар цу تحديدا дац хьона из, значит, 497 хилча мегаш да. 503 хила тарлора. Яхар да из, تقريبا аьлча, иштта доагӀа из. ХӀа. قدم تقريبا хьалхадаьккхар цо, في الأصح تقريبا ца оалаш. تقريبا في الأصح аьлар цо. عكس المحرر. Мухьаррар ва бӀастамгахьа баьбар из болх. في الأصح تقريبا аьннадар цо. Хьалха сенна даьккхар цо из? ليشملها, цу تقريبا яхачунга дӀакхоачаргдолаш, وما قبله, хьалха Ӏодийцача къамаьлага дӀакхоачаргдолаш, التصحيح. ТӀаккха сахьихь да из, 500 хилар сахьихь да, из تقريبا хилар сахьихь да, аьнна, из чудоагӀаргдолаш. والمقابل йоах فيما قبله, из 500 яхачун духьал доагӀача къовло йоах. ما قيل, йоах, القلتان 1000 رطل, 1000 я йоах, 500 яц. ХӀана, لأن القربة яхар фуд аьлча, филаг яц йоах цига ювцаш яр. Из фуд, قد تسع, цхьайолаш бола пет, 200, 200 йодаш хул йоах. Хьона бӀаргабайнар, из филаг 100 чу йодаш ба мишта дар йоах, а тхона 200 чу йодаш бӀаргадайнад йоах. Вазан дар цар педаш ял деза, да? وقيل йоах, هما 600 رطل, 600 я уж йоах. 1000 яц йоах, е 500 яц йоах. ХӀана, لأن القلة яхар ما يقله البعير, юкъерча инкало дӀахьош бола мухьагӀа оал. أي يحمله. وبعير العرب لا يحمل غالبا أكثر من وسق, цхьан вускъал дукхагӀа дӀакхахьоцар цар. وهو, цхьа вускъ 60 صاعا я. وهو صاع 320 رطلا, 120 ритӀл я. يحط صاع яхар из да, йиъ кхоанец. ХӀай? صاع яхар. Или кхы хьамил долаш. Ясно, из саӀ, 3 литр хул вай саӀ. ХӀанз вай литраш тесдарий? Ровно 3 литр саӀ хул ШафиӀий мазхӀабага. Хьанафийчар 4 литр оттаяьй. А граммаш дистача тӀехьа 3 кила кхоачаш йоацаш. ХӀанз иштта 2700, 2800, 2600 башха баьнна ба-кх уж иштта. ХӀанз Ӏали ЖумӀата оттаяьр 2700, 800 дагадоагӀац. Ну, ялата 3 литр оттаю. ХӀанз укх метташка хий дувцача метташка литраш оттае ма езий вай, 3 литр хилар вай саӀ тӀаккха. ТӀаккха ткъо дӀайоаккх вай, чуйоаллаш йолча педаи, мушаи. ТӀаккха уж вай дӀаяхача дӀа йихи юзаш яр, тӀаккха 200 хьахул вай, йоах цо. والعدد على الثلاثة, хӀанз укх кхаьннеда вай дегӀача 500 я оале, 600 я оале, 1000 я вай оале, хаьдда да из, или кӀеззига تحديدا да, или تقريبا да. قيل, йоах, تحديد да. Хаьдда. تحديد вай оале-м, فيضر أي شيء نقص, цхьа пела тӀера доале тӀехьа уже хилац цох ши къуллат. وعلى التقريب, такъриб вай оале, الأصح да из, لا يضر, новкъа дац. في ال500, 500-нна, نقص رطلين, ши эшани а новкъа дац. Ну, кхо эшалой новкъа да. وقيل, йоах, ثلاثة, кхо эшани а дац, йоах, новкъа. والمساحة, тӀаккха хӀанз ёмкость я-кх مساحة яхар, мел хургьяр. على ال500, 500-ннеда вай дегӀача, ذراع وربع да. Вот зираӀ масса сантиметр я, деш хул-кх? 50. Ӏали ЖумӀата оттабаьр 61,8 я, ШафиӀий мазхӀабах. ЗираӀ я. ХӀа, зираӀ йоах цо. ХӀай? Мера длины я цо оттаяьр. Маликийчар 53 оттаяьй, а хьанафийчар 48 оттаяьй. Эггара кӀезигагӀа аьннар 46 чем-то да. Зерриг цар латтача моттиг ма йий, вот, исбаьӀ, исбаьӀ мера длины мел хул. Средний болаш бола ялх мукх бурталг Ӏа вӀашагӀбиллачул тӀехьагӀа хьахулаш йолчох исбаьӀ оал, 25 исбаьӀ, дий хьона, цхьа шибар я, ши шибар цхьа зираӀ я. А юкъера болаш бола мукх бурталг Бирзон яхача говра ялх чо вӀашагӀбелча хьахулаш бар ба. Хьаоттадаьд хьа имам Бажурийс. Вот цу тӀара хьалйодаш я из еррига. ЗираӀи рубӀи йоах цо, йоах? Йоах, цхьа зираӀи рубӀи йоах. طولا وعرضا وعمقا. Йиъ саьнна йолаш йола хӀама вай Ӏооттаяьчул тӀехьагӀа, зираӀ ва рубӀ хинначул тӀехьагӀа, 60 разделить на 4, 15. Хулар-кх, хуларий? ТӀаккха мел хул вай из? 75, 76, 77 сантиметров йолаш йола ёмкость я вай из, йоах цу ШафиӀий мазхӀабага. Цу чу Ӏочуховшаш долчох оал-кх вай ши къуллат, йоах-кх. Цох оал вай ши къуллат. بذراع الآدمي долаш да зираӀ. Адамий зираӀ яхачох ловш дар, саг яха дац цох ловш дар. ذراع الآدمي яхар мера длины я. ذراع النجار яхар мера длины я. ذراع النجار доккхагӀа да хьа ذراع الآدمي чул. Сага е пхьарсе хургда цо тӀаккха. Фу йоах цо, мера длины я ذراع الآدمي яхаш цӀи йолаш. Сенна аьннад цо адамий, ذراع النجار яхаш йолча цӀен духьал, цун духьал оттаргйолаш йоах. Тхьовра вай Ӏодийца долаш да, 48 исбаьхьа долчох зираӀ аьлар вай, исбаьхьа тхьовра Ӏобийца болаш ба, цхьа исбаьхьа ялх мукх буртиг бар вай, ялх мукх цхьа мукх буртиг ялх чо бар вай. Цу тайпара хьахулаш йолчох аьлар вай зираӀ, йоах цо. وهو شبران я تقريبا. Шибр яхачох ловш дар фактически ер яц. Цох ловш яр мера длины я фактически. Шибр ер я из, да, или ер я из? Ер я, шибр ер я. Масала, оалаш хилча лугӀатага, укханах цхьа цӀи яр. Ер я аьннараш ба цхьаболчар, но ер я шибр, йоах цхьаболчар. Цхьа ги Ӏайилла яхар. Ги Ӏайилла яхар, вай гил фу хилийта лу. Ги Ӏайилла мутат вади. Ер хилийта. Хилийта. Цхьаболчар ер я йоах. А والتغير, из хӀама хувцадалар, из хий хувцадалар. المؤثر, новкъа а хулаш дола. Е хий яхача кусагара хьаарадоаккхаш дар да-кх из муассир дар. بطاهر, цӀена хӀама дӀакхийтта. أو نجس, наджас долаш дола хӀама дӀакхийтта. Из тагӀайюр, طعم, чам хувцабалар да. أو لون, е бос хувцабалар да, أو ريح, е хьаж хувцаялар да. Вот из да из тагӀайюр вай дувцаш долаш дола. ТагӀайюр цу кхаьннех цаӀ хувцадалар. أي أحد الثلاثة, цу кхаьннех цаӀ хувцадалар كاف, тоъаш да. واحترز, лоравалар из بالمؤثر аьлар цо. في النجس عن التغير بجيفة على الشط, берда йисте уллаш йоахкаенна хӀамо, да, цу хьастачара, гӀувчара хий хийцад-кх. Йоахкаенна хьаж хьаухаш да-кх хий. Но хӀама Ӏочуежа яц. ТӀаккха цун хувцадалар تروحا мара хилац, хьаж чуяь мара дац из, цӀена хий хул хьа из тӀаккха. ولو اشتبه ماء طاهر بنجس. Цхьан пхьегӀаш латташ дола хий наджас долга хов укхунна, шоллагӀча латташ дар цӀена долга хов. Ну, тилладеннад-кх, малагӀа дар да ца ховш. Фу дергда укхо тӀаккха? Ламаз эцадеш ва, хий да укхунга тӀаккха. كأن ولغ كلب في أحد الماءين. ЖӀалеза мотт чуӀоттаб цхьаннеча. واشتبه, малагӀа дар да ца ховш, тилладеннад цунна шаккхе хий. اجتهد, тохкам бергба цо. المشتبه عليه فيهما, шийна из ийна долаш дола хий тохкаргда цо. Мишта? بأن يبحث عما يبين النجس. Из наджас долаш дола хӀама шийна хьакъоасталургдолаш дола хӀама де хьожаргва из. Масала, كرشاش حول إنائه. Цо деш дола иджтихӀад дар да-кх, тӀаккха ваха лараш мачах малагӀчун юххе латт, цацкъаш Ӏатталийкха моттиг йий. أو قرب الكلب منه, жӀали малагӀчун гаргагӀа латтар. Иштта цу тайпара. وتطهر, ламаз эцаргда цо тӀаккха. بما ظن بالاجتهاد طهارته منهما, хӀа, ер да-кх тӀаккха укхо мотт чу ца Ӏоттар аьнна, ший дукхагӀа уйла тӀасацачунца. Цунца ламаз хьаэца йиш хул цунна тӀаккха. وقيل, йоах, إن قدر على طاهر بيقين, хатта цӀена хий латташ хуле, йоах, дехьа, فلا يجوز له الاجتهاد فيهما, бокъо яц цунна иджтихӀад де. Из мара кхы хий доацача хана мара бокъо яц цунна, йоах. РаджихӀ дар цӀена хий дале, иджтихӀад де бокъо я цунна. فقوله اجتهد яхар جوازا, бокъо я цунна иджтихӀад де яха маӀан да. Мича хана? إن قدر على طاهر بيقين, хатта цӀена хий латташ хуле. Ну, ووجوبا, парз да цунна иджтихӀад де, إن لم يقدر عليه, цхьаккха цӀена хий цунна деце. كما ذكره في شرح المهذب, Шархьул-МухӀаззаба чу Нававечо раджихь даьд из. Ер муӀтамад да. МажмуӀ деций Шархьул-МухӀаззаб? Да. والأعمى, бӀарза волаш вола саг, уметташка, كبصير, бӀарга ца долаш вар морг ва иджтихӀад де бокъо хилара а, парз хилара а, فيما ذكر في الأظهر. ХӀана? لأنه يدرك أمارة النجس باللمس وغيره, да кулг теха а, хьаж яьккха а, хоадала тарлу цунна, хоадала тарлу цунна. والثاني, из йоах, لا يجتهد, бокъо яц цунна иджтихӀад де. ХӀана? لفقد البصر, бӀарга са дац цунна. الذي هو عمدة الاجتهاد, иджтихӀад де бокъо йолаш бола бух из бар, бӀаргий са. Из цунна дац. بل يقلد, иджтихӀад цхьаькха сагага хьа а дайта, цо яхар де деза цо. А кертегӀа дар иджтихӀад де бокъо я цунна шийна хӀама хьахоалой. أو اشتبه ماء وبول да-кх. Цхьаннеша латтар бовл да, хьаж дӀа а яьнна. ШоллагӀчоа латтар хий да. بأن انقطعت رائحته. ТӀаккха لم يجتهد فيهما, бокъо яц цун иджтихӀад де, على الصحيح. والثاني, из йоах, يجتهد, я цун бокъо, йоах, كالماءين, ши хий вӀашка ийча санна да из, йоах. وفرق الأول, аввал дӀа-хьа дийкъад шаккхе хий, къоастам баьб цо царна юкъе. Мишта? بأن الماء, хий-м, له أصل, ший бух болаш да, في التطهير, тӀахӀаратагахь. يرد بالاجتهاد إليه, иджтихӀад ма динге цу буха тӀа Ӏотавода хьо тӀахӀир яхачоа. بخلاف البول, бовл цхьаккха бух болаш мишта дар, тӀаккха бокъо хилац цун иджтихӀад де, йоах цо. Фу дергда цо тӀаккха? بل يخلطان, шаккхе хий хьавӀашка э дергда цо. أو يراقان, шаккхе хий Ӏомохк дергда цо. ХӀана? Из хий латта-латташ таяммам де йиш йолаш ма ю из, вац. ثم يتيمم, тӀаккха таяммам де, ويصلي, ший ламаз хьадергда цо, بلا إعادة, из ламаз юха де дезаш хилац из. بخلاف ما إذا صلى قبل الخلط, из хий вӀашка э далехь цо из таяммам дой, أو نحوه, Ӏомохк далехь цо таяммам дой, فيعيد, тӀаккха-м из ламаз юха де дезаш хул из. Сенна? لأن معه ماء طاهرا بيقين, цӀена хий латташ дар цунна юхе цо таяммам деча хана. ХӀаа, цунна ца гӀой. وقيل, йоах, لا, де дезаш вац из, йоах. ХӀана? لتعذر استعماله, юхе латте Ӏоткъарца аьттув болаш дола хий дацар из, доацар мара да из. وهكذا الكلام فيما إذا اجتهد في الماءين. ХӀанз вай Ӏодийцача тайпара да хьона, шин хигахь иджтихӀад дар-кх укхо дар. ولم يظهر له الطاهر, хӀама хьагучадаьннзар укхунна. ТӀаккха фу де деза цо? Шаккхе вӀашагӀ э де деза или шаккхе Ӏомохк де деза? وللأعمى, бӀарза волча сага, иджтихӀад дар-кх бӀарза волчо, хӀама гучадаьннзар. في هذه الحالة التقليد, укх метташка такълид де бокъо я, хьавел иджтихӀад де, цӀенагӀдар, малагӀдар да хьажал ала бокъо я цун. في الأصح بخلاف البصير, басира иджтихӀад де, такълид де бокъо яц. قال في شرح المهذب, йоах Нававийс: فإن لم يجد من يقلده, вац-кх укхунна такълид де саг, أو وجده, волаш ва, فتحير, цунна а хӀама хьагучадаьннадац. ТӀаккха تيمم, таяммам дергда цо. وقوله بل يخلطان, шаккхе хьавӀашка э дергда цо ма аьннадарий, بنون الرفع كما في خطه, иштта латт из мусаннифа йоазонгахь. استئنافا, Ӏатф доацаш, ший керда дӀадолалуш, ибтидаъ долаш. أو عطفا, Ӏатф да из, على لم يجتهد яхачоа. ТӀаккха Ӏатф даь хинначул тӀехьагӀа нун дӀадаккха ма дезарий, жазм де ма дезарий яха хаттар отт-кх. Но بناء على ما قال ابن مالك яхача тӀа дегӀац цо из, фу дар: إن بل تعطيف الجمل, бал муфрад Ӏатф деш дац, жумлат Ӏатф деш да. وهي هنا, укх метташка цо Ӏатф даьр жумлат я тӀаккха. ТӀаккха, وفيما بعد, хӀанз, وهي из бал, وفيما بعد للانتقال من غرض إلى آخر. Из бал хьалха Ӏодийца къамаьл довха деш дола къамаьл дац. Просто цхьа тема ийца, цхьаькха темагара хьатӀавоалаш дола, из маӀан леладеш долаш дола бал да из укх метташка. أو ماء, хий да, وماء ورد да. Мишта? بأن انقطعت رائحته, хьаж дӀа а яьнна, зизагӀа даьккха хий латт-кх. ТӀаккха фу де деза цо? توضأ بكل منهما مرة, хӀаранеца ламаз хьаэца декхар ва из, укхаза иджтихӀад де йиш яц цун, ала воалл из. ولا يجتهد فيهما, иджтихӀад де бокъо яц цун. وقيل, йоах, له الاجتهاد فيهما, я цун бокъо, йоах, иджтихӀад де. كالماءين, ши хий долаш санна бокъо я цун. وفرق الأول, къоастам баьб-кх, بمثل ما تقدم في البول, тхьовра бовлагахь хин-м ослу дар тӀахӀаратагахь, а ماء الورد ослу дац тӀахӀаратагахь. وإذا استعمل ما ظنه الطاهر من الماءين بالاجتهاد, иджтихӀад даь, е хий цӀена да-кх аьнна ший уйла тӀасаца хий, цунца ламаз ийцад-кх цо. Ламаз эца воалл-кх из. ТӀаккха أراق الآخر, вож Ӏомохкадеш дикагӀа да цунна, ندبا, суннат да цунна из Ӏомохкадар. Сенна? لئلا يتشوش, дӀахо уйла хувцалургйоацаш, уйла кегалургйоацаш, بتغير ظنه فيه, тӀа цхьаькха цхьа белгало гучаяьнна делахь, ер дарий хьогӀ из цӀена дар яхаш, дӀа хӀама хургдоацаш. فإن تركه بلا إراقة, мохкадаь дац-кх цо из Ӏа. وتغير ظنه فيه, хувцаелар-кх укхун уйла, цхьа белгало гучаяьнна. من النجاسة, тхьовра нажас да яхар, إلى الطهارة, цӀена да яхаш уйла хьатӀаялар. Мишта? Къийла де къамаьл дар дий-те? Къийла дий вай? Дац дер, муӀтамад долаш да хьадоагӀаш дола жоп да вай ер. Къийла чакхдаьлар вай. قيل له الاجتهاد, всё. ИджтихӀад де ший йиш яц яха вопрос чакхдаьлар. Ер уже ибтидаи къамаьл да вай. ИджтихӀад даь, цхьа хий хьагучадаьлар укхун, даьлар. ШоллагӀдар Ӏомохкадеш дикагӀдар укх. Мохкадаь дац, цул тӀа уйла хувцаялар мишта да, цхьа белгало гучаяьнна. Просто чекхваьнна доацаш. بأمارة ظهرت له. واحتاج إلى الطهارة, шозлагӀа ламаз эца дезаш ха хьатӀаер укхун. ХӀанз фу де деза укхо? ШоллагӀа шийна хувцаденна долаш дола ижтихӀадаца Ӏамал е йиш йий укхо? لم يعمل بالثاني من ظنه فيه, бокъо яц цун Ӏамал е, على النص, иштта хьааьннад ШафиӀийчо йоах укхо. Сенна? لئلا ينقض ظن بظن، أي اجتهاد باجتهاد, ижтихӀаде ижтихӀад дохаде бокъо яц. Яц. ХӀа? ТӀаккха фу де деза цо? بل يتيمم, таяммум дергда цо, ويصلي, ламаз дергда цо, بلا إعادة في الأصل. Ламаз юхаде дезаш вац. Хьана? Цхьан ижтихӀадо ер нажас да аьннадар, шоллагӀа ижтихӀадо ер нажас да аьннадар. А значит, укхунга цӀена хий дац. Из юхаде дезаш вац. Да. Значит, из ليس معه طاهر بيقين хиннадац. والثاني йоах, يعيد, ламаз юхаде дезаш ва ер йоах. ХӀана? لأن معه طاهرا بالظن. Якъинан хинна деце, заннан хиннад йоах. Но فإن أراقه, цо из Ӏомохкадаь хиннадале, قبل الصلاة, ламаз далалехь, لم يعد جزما, тӀаккха-м хетта из ламаз из юхаде дезаш вац хьона. والثاني йоах, يعيد, де деза цо из ламаз юха йоах. ХӀа, шаккхе. وخرج ابن سريج, тахриж даьд, من النص, цхьаькха ШафиӀий денна жоп тӀара жоп хьадаьккхад цо, тахриж дар из дар-кх. МалагӀа жоп дар из? في تغير الاجتهاد في القبلة. Къулбехьенгахь ижтихӀад хувцадалча аьннадар ШафиӀийчо, العمل بالثاني, шоллагӀчунца Ӏамал е еза аьнна. Значит, укхаза а е еза цо Ӏамал шоллагӀчунца аьннадар цо. АхӀа. ТӀаккха шоллагӀчунца Ӏамал еш хилча тхьовра укхо Ӏокхийрза хий нажас ма хулий? Хул. ХӀанз ер цӀена да укхун. ХӀанз фу дергда укхо тӀаккха? Цига йоах цо: فيورد الماء موارد الأول. Тхьовра хий Ӏотмерз кхезача метте ер хий Ӏокхорзаду цо йоах цу аьхалцӀах. من البدن, дегӀа, والثوب, барзкъа, والمكان, цу меттига. Цкъа хий Ӏокхерза нажас дӀадаьккхар цо. ويتوضأ منه, цунгара ламаз эцаргда цо тӀаккха, ويصلي, ламаз хьадергда цо, ولا يعيد, из юхаде дезац цунна, كما لا يعيد الأول, хьалхардар юхаде дезаш вацар из. Дика да тӀаккха. وهل تكفي عنده الغسلة الواحدة, цкъа Ӏокхерза хий тоъаш хулий укхун, في أعضاء الوضوء, ламаз эцача хана, عن الحدث والنجس, аьнна хаттар отт-кх. Значит, тхьовра Ӏокхерзачо ер бӀех ма ваьварий? ХӀанз ламаз эца воаллар кхы а. Цкъа хий Ӏокхерзача, إزالة النجاسة، رفع الحدث хулий, хилаций? قال الرافعي, йоах, لا, хилац йоах, тоъаш дац. وقال المصنف, йоах, في شرح المنهاج, نعم, тоъаш да хьона йоах. وكل منهما, хӀаране денна жоп, قال, аьннад хӀаране, بحسب فهمه, ше кхетадар боараме. الموافق للراجح عنده, шийна гарга ражихь долча тӀа дегӀа. МалагӀча хӀамашкахь? في مسألة تيقن النجاسة الآتية في باب الغسل. Хатта укхунна тӀа нажас доалларг хов хьона пхьарса тӀа? Хов. Нажас хьукме да. Ламаз эцаш воалл хьо. Цкъа хий Ӏокхерзар Ӏа. Из нажас дӀа а даьнна ламаз карада хьа, дац хьа? РафиӀийчо дац йоах, Нававийчо да йоах. Вот каждый чу ший-ший далилаш да цар. Но ражихь дар Нававийчун жоп да вай укх метташка. ولو بقي من الأول شيء. Тхьовра хьалха ламаз ийцача хинах цхьа хӀама юхе дисадар. وتغير ظنه, цул тӀехьагӀа цхьа белгало гучаяьнна юха уйла хувцаялар укхун. ТӀаккха фу дергда укхо? ففيه النص والتخريج яхаш ши къовл дар-кх, насс дар ШафиӀийчун, Ӏамал ергьяц шоллагӀчунца аьнна. Тахриж даь къовл дар шоллагӀчунца Ӏамал е еза аьнна. لكن يعيد على النص, насса тӀа вай дегӀача-м юхаде деза укхо. ما صلاه بالتيمم, ше таяммум даь ламаз юхаде деза укхо. Сенна? لأن معه طاهرا بيقين, цхьан ведараш лаьтта хий цӀена дар. وقيل, йоах, لا, де дезац цо из юха, لتعذر استعماله, из Ӏокхерза аьттув болаш дацар. Доацар мара да из. فإن أراقهما, цо шаккхе Ӏомохкадаь хиннадале, أو خلطهما, вӀашкаэдаь хиннадале, قبل الصلاة لم يعد جزما, тӀаккха-м юхаде дезаш вац из. ولو كان المستعمل لما ظنه عند حضور الصلاة الثانية باقيا على طهارته بما ظنه. Тхьовра ижтихӀад даь, шийна цӀена да аьнна хеташ долчунца ламаз ийца, из ламаз кара долаш ва-кх из хьатӀакхаьчача хана ва. Кхы уйла хувцаенна хӀама дац укхун. ТӀаккха фу дергда укхо? صلى بها, из шоллагӀа ламаз хьаде дезаш мара вац из. ذكره في شرح المهذب чу хьоахадаьд из. Ер ламаз кара хилаш дар. О, Мухьиддиса ламаз карадаьнна ва-кх, ва. وقد بقي مما تطهر منه شيء. Укхо ламаз ийца хий долаш да, вож хий долаш да. ТӀаккха لزمه إعادة الاجتهاد, цӀаькха а цӀагӀа тохкам бе беза укхо. بخلاف ما إذا لم يبق شيء, тхьовра хий юхе диса деце-м, иджтихӀад де дезаш вац ер. ذكره, из Ӏаьннад Нававечо في الروضة كأصلها. ولو أخبره أصلها, я, أصل الروضة. أصل الروضة شرح الكبير дар. ШафиӀийчо ГӀазалечун Важиза ши шархь техадар. شرح الصغير, شرح الكبير аьнна. А Нававечо Равзата тӀа а ваха, شرح الكبيра тӀа а ваха, цох Равзат хьадаьд. ТӀаккха أصل الروضة цо мел оалаш хинна, РафиӀийчо Равзата чу хьадийца, شرح الكبير чу дийца къамаьл яха маӀан да. ТӀаккха في الروضة وأصلها аьлча, РафиӀийчо дийцадар из, Нававечо подтвердить даьд из яха маӀан да. А وفي الروضة аьлча, шаккхе маӀан чудаккхал тарлу. وفي زيادة الروضة аьлча, РафиӀийчо хьоахадаь дацар شرح الكبير чу, Нававечо ӀотӀатехад из Равзата яха маӀан да. ولو أخبره بتنجسه الماء مقبول الرواية. Риваят къоабалдеш волча саго шахӀадат къоабалдеш веце а, цо йоах, ер хий бӀеха да хьона. كالعبد, лай ва, والمرأة, кхалсаг я, масала, بخلاف الصبي, беро аьннар лоархӀаш дац. ТӀаккха сенна да ер бӀеха аьлча, وبين السبب, бахьан хьабелгалдаьд-кх цо. ЦӀий Ӏаш дезадар цу чу, или кхы хӀама Ӏочуежаяр цу чу, йоах цо. في تنجسه كولوغ كلب, жӀалез мотт чуӀоттабар цу чу, йоах. Кхетадеш да. أو كان فقيها في باب تنجس الماء, كتاب الطهارة дийша вар, йоах, масала. موافقا للمخبر في مذهبه في ذلك, укхун мазхӀабах вар, ШафиӀий мазхӀабах вар. ТӀаккха اعتمده, цун жоп тӀа тайжа Ӏамал е бокъо хул укхун. من غير تبيين للسبب, из факъихӀ вале, бахьан малагӀа дар да хьа, аьнна, хоатта ца а хоатташ. بخلاف غير الفقيه, из факъихӀ веце-м, сенна да из бӀеха аьнна дӀаала деза. أو الفقيه ва, ну, المخالف, кхыча мазхӀабах вола факъихӀ ва. فلا يعتمده من غير تبيين السبب, бахьан цо хьа ца аьлча, цун жоп хьаэца бокъо хилац цун. ХӀана? لاحتمال أن يخبر بتنجس ما لم يتنجس عند المخبر, хьа мазхӀабах наджас доацаш дола хӀама наджас да мотташ хьааьнна хила тарлу цо. Из чӀоагӀъяьлар. ويحل استعمال كل إناء طاهر, цӀена мел йолаш йола пхьегӀа ламаз эцача хана лелае йиш я. في الطهارة وغيرها، بخلاف النجس, наджас пхьегӀа лелае йиш яц. Масала, كالمتخذ من جلد ميتة, къийеннача хӀамай цӀоках хьаяь пхьегӀа лелае йиш яц. فيحرم استعماله في ماء قليل, цу чу кӀезига хий Ӏочудоттар хьарам да. Сулу даь дале а. Сулу дечун уже кожа яхь из. Сулу далехь мара хилац вай из. А кожа уже цӀена яхь. ومائع, кхоача хӀама Ӏочуотта йиш яц. ХӀана? لتنجسهما به, из Ӏочу ма еттинге из бӀехлу. Ӏочуетта. ХӀаа, цӀена хӀама явно бӀехдар хьарам дар хьона. ТӀаккха цу чу из хий Ӏочудоттар хьарам хул хьона, кхоача хӀама Ӏочуоттар хьарам хул хьона тӀаккха. إلا ذهبا, дошох хьаяьр, وفضة, дотох хьаяь пхьегӀа мел йоацар, إناءهما، فيحرم استعماله في الطهارة وغيرها على الرجال والنساء. Кхалнаха, маӀанаха дошох, дотох хьаяь йолаш йола пхьегӀа, моллагӀа йолаш йола алат дар-кх из. Дотох махаца хӀамаш дегар хьарам да кхалсага. Вот из маӀан хул хьа цун. МаӀа сага. Далил: قال صلى الله عليه وآله وسلم: لا تشربوا في آنية الذهب والفضة. Дошо, дото пхьегӀа чура яа хӀама ма яалаш, хий ма малалаш. ولا تأكلوا في صحافهما, цар оаркхашкара даар ма даалаш. Хьадис متفق عليه да. ТӀаккха ويقاس غير الأكل والشرب عليهما, акли, шурби санна да вай, юхе мел диса долаш дола хӀама оал вай. Дика да. وكذا يحرم اتخاذه أي اقتناؤه في الأصح. ЦӀагӀа дӀаоттадаь лоаттадар хьарам да уж, кхыметтел. ХӀана? لأنه يجر إلى استعماله, ца ховш ийца хьаэца тарлу из. Ала шийна на чёрный день яхаш иштта. На чёрный день из-м ганз ах яккха еза цо из. ПхьегӀа яхаш дола хӀама дӀадаккха дезаш ва из цох. КъайлагӀа латтий. Ну, къайлагӀа латтий, лаьттах дӀаелла вале, пхьегӀа яхаш йолча хӀама дӀа а яккха, чисто кхы йолча хӀама хьае езаш ва хьо цох. والثاني йоах, ла, яц йоах хьарам. ХӀана? اقتصارا على مورد النهي من الاستعمال. Хьадисагахь фу аьннадар йоах: хий ма мала, яа хӀама ма яа. Юхе мел дисар аз сона дӀатарра дергдац. Ӏа фуннагӀа дувций йоах цо. Ер нормальни зӀамсаг ва. Ну, даӀиф да. МуӀтамад да мез. МуӀтамад. ӀотӀехад муӀтамад. ويحل الإناء المموه. Ну, абалта дошо, дото хий даьккха пхьегӀа-м лелаяр хьанал да. بذهب أو فضة، أي يحل استعماله في الأصح. ХӀана? لقلة المموه به, из хий даккхара леладаь хӀама цхьа кӀезига хӀама да из. فكأنه معدوم, доацаш санна хул из. والثاني йоах, يحرم, хьарам да йоах. ХӀана? للخيلاء, курал, сонтал яхаш дола хӀама да цунгахь. وكسر قلوب الفقراء, къеча наьха дегамаш кагдар да цунгахь. ولو كثر المموه به, амма бакъда из хий доаккхача хана дукхагӀа теха хуле, дош хӀу доту. ДукхагӀа тохар яхачун маӀан фуд? بحيث يحصل منه شيء بالعرض على النار. Ӏа цӀи дӀатӀахьекхача кӀеззига лаьлла-лаьлла цхьа тӀадам Ӏобожа болаш бале, хӀа, тӀаккха-м حرم جزما да. ويحل الإناء النفيس من غير الذهب والفضة. Дош хӀу доту доацаш, дукха мах боаккхаш йола кхы пхьегӀа-м лелае мегаргья. كياقوت يحل استعماله في الأظهر. ХӀана? Дена дац цунгахь нахьи хьа. والثاني йоах, يحرم, хьарам да из йоах. ХӀана? Тхьовра дийца маӀан долаш да цунгахь, للخيلاء, курал, сонтал яха хӀама да цунгахь. وكسر قلوب الفقراء, къеча наьха дегамаш кагдар да. ودفع ذلك, дац из цунгахь йоах, أصح. ХӀана? بأنه لا يدركه إلا الخواص. Из болх бовзаш мастерашта мара ховш хӀама дац. Къеча сага хьа бриллиантовый пиле, Ӏоакханга пиле цхьатарра да. وعلى الحرمة, хьарам да яха жоп вай хьаийцача, في المسألتين, шаккхе масъала тӀагахь, يحرم الاتخاذ والاستعمال, хьарам мел долча метте иттихаз хьарам да, иттихаз цӀагӀа уж лоаттадер хьаийца. في الأصح, сенна? أخذا مما سبق, тхьовра вай Ӏодийца къамаьл хӀу дар, ربما يجره إلى الاستعمال, друг ца ховш хьаийца использовать де тарлу цо из. وصرح به المحاملي في الثانية, имам Махьамилийчо-м хьааьннад صراحة хьарам да аьнна, كما ذكره في شرح المهذب, муӀтамад даьд из Нававийчо. وما ضبب من إناء بذهب أو فضة, дошо доту гом бахта йолаш йола хӀама, хий даьккха доацаш. ضبة كبيرة, цхьа боккха гом. Лотар дий из или? Лотар а тӀакхой со иштта. لزينة, хозала из даь дале, حرم استعماله, хьарам да. أو صغيرة, боккха бац, лотар доккха дац. بقدر الحاجة, цхьа хьашт боараме де да, ко хьадаьннадар колот даьд, масала, иштта. فلا يحرم, хьарам дац. أو صغيرة, зӀамига, кӀеззига да даь лотар, لزينة, хозала даьд. أو كبيرة, боккха да, لحاجة, цхьан хьаштана даьд. جاز, мегаргда, في الأصح. Сенна? نظرا للصغر, да, ер зӀамига да аьнна хьожа вай укхунга. Доккхачоа, والحاجة, хьаштана делладар аьле хьожа вай. А ер-м дошо доту дала. Ер РафиӀийчо ражихь даьр да ер. Нававийчо а юкъара доаккх из. ومقابله, цун мукъабило йоах, ينظر إلى الزينة والكبر. ЗӀамига, доккха яха дац вай йоах. Доккха дар хьаштана дале, деце бокъо яц. А зӀамига дар хозала да. ЗӀамига дале, хозала вообще йиш яц. ЗӀамига дар фу де лела йоах? ХӀаа, хозала яха хӀама укхаза нет йоах. Хьаштана зӀамига дар мара йиш яц хьаала из. وضبط موضع الاستعمال نحو الشرب, Ӏа лелаеш йола метте кодилг, шодилг, уж мо хӀамаш, كغيره فيما ذكر. Цхьатарра да хьона цар хьукам في الأصح. والثاني يحرم إناؤها مطلقا, йоах. Из موضع الاستعمال-м хетта хьарам я. Хьаштана дале, зийнатана дале, зӀамига дале, доккха дале, дошо дале, доту дале, а вал из. لمباشرتها بالاستعمال, тхьовра нахьен чу йода из. ХӀана аьлча истиӀмал хул цо хаьдда. قلت, аз йоах, йоах Нававийчо: المذهب, ражихь дола жоп, تحريم إناء ضبة الذهب مطلقا. Дошо-м хаьдда хьарам да, зӀамига, доккха, хьаштана, хьаштана доацаш. ХӀана? لأن فيه الخيلاء من الفضة أشد. Из курал, сонтал чӀоагӀагӀа доал цунгахь, дукхагӀа доал цунгахь. Физзатал? Физзатал, дошол. وأصل ضبة الإناء, из даббат яхачун маӀан фуд лугӀатагахь, эггара хьалха латташ дола маӀан, ما يصلح به خلله. Цу да пхьегӀа болаш бола эшам дӀабоаккхаш Ӏа деш дола латар да из. من صفيحة, да, цхьа шодилг Ӏа ежай, масала, أو غيره, ко хьадаьннад. ТӀаккха وإطلاقها على ما هو للزينة توسع. А хозала деш латарах а дабба оал مجازا, توسع яхар мажазагахь да оалаш да из. ومرجع الكبيرة والصغيرة العرف да. ШариӀато ер доккха да аьнна дац, зӀамига да аьнна дац. ЛугӀатагахь из къоастаде моттиг яц. Цу муш метте Ӏурфа тӀа вода. وقيل, йоах, وهو أشهر, ер къовл ашхӀар да, ашхӀар да аьлча муӀтамад да яха истихьал хилац ер. ДукхагӀа наха гӀордаьнна латташ дола къовл да ер, муӀтамад дар тхьовра хьалхардар дале а яхилга да из. الكبيرة, доккха дар яхар, ما تستوعب جانبا من الإناء, Цу пхьегӀий цхьа дакъа дӀалаьцар да. كشفة, ер шодлиг яр вай чайники, масала, أو أذن, кодар вай хьалоацаш да. Цох оал доккха йоах. والصغيرة دون ذلك, зӀамига дар цул кӀезигагӀчох оал йоах. Но ер даӀиф къамаьл да, العرف да яхаш дар да вай муӀтамад дола жоп. والأصل, масала, дика да тӀаккха тхьовра нахьи ма даьдар, ер хьадисо даьдар, дошо дото аьнна. Даббат чу ма доагӀар, цу чу доагӀар. Даббат могадергда цхьаькха далил дезар вайна тӀаккха. Вот ер да вай из даббат могадаь далил. ما روي أن قدحه, пайхамаро хий мелаш хинна болаш бола кад, صلى الله عليه وآله وسلم, الذي كان يشرب فيه، كان مسلسلا بفضة, дото таьца тийга бар. ХӀана? لانصداعه, баьтта хиннаб из. أي مشعبا بخيط فضة, дото таьца тийга бар из, لانشقاقه, из баьтта хиннад. Значит, мегаш да-кх из хьаштана хилча. Е хаттар цигара хьаийцад вай. Дотоца. Дотоца. وتوسع المصنف, кӀеззига мажазан, да, усулаш духьал дале а, болх баьб укхо, валкх из في نصبه, даббат яхачоа насб даьдар цо йоах. بفعلها, ший фиӀлаца насбал масдари дӀа таъкид долаш да, масдар деча тайпара, نصرت نصرا оалаш тайпара, цу тайпара дола насб даьдар цо. Къалибачо йоах, фактически тавассуӀ дац цу метташка, наоборот, как хабар долаш, дӀа хьадена долаш да, كان йисар, иштта нийсденнад из, аьннад цо. وعبارة المحرر: والمضبب بالذهب والفضة إن كان ضبته كبيرة, аьнна, вот иштта дар цун Ӏибарат. Укхун Ӏибарат кӀезига хийца а хийцад хьона укхо, йоах укхо. والله أعلى وأعلم.